Абон нӕ лӕвӕрдмӕ фӕуазӕг паддзахадон драмон театры артисткӕ Хуыгаты Альбинӕ. Уый дыууын дыууӕ азы дӕргъы йӕ архайдӕй рухс кӕны сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. У Абхазы, афтӕ ма Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист. Нӕ алӕвӕрды Хуыгаты Альбинӕ фембӕлд фарастӕм скъола ахуыргӕнинӕгтимӕ ӕмӕ сын радзырдта йӕ куыст ӕмӕ йӕ царды тыххӕй. Бакодта сын уынаффӕтӕ дӕр, кӕцытӕ сын рабӕздзысты сӕ царды. Дӕ бон хорз, Альбинӕ. Кӕй бон уый хорзӕх уӕд. Тынг ӕхсызгон нын у абон нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ, уый. Абон дын фембӕлд уыдзӕн фарастӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Уыдон дӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Стыр бузныг, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат, уый тыххӕй. Тынг тыхсын, фӕлӕ мӕ ныфс ис, мӕ алчидӕр уыдзӕни хорз. Стыр бузныг уын. Уӕдӕ нӕ мидӕмӕ рахиз, Альбинӕ. Бузныг. Дӕ бон хорз! Мӕ ном Джиоты Анна. Альбина, радзур-ма нын дӕ царды тыххӕй цыбыртӕй. Кӕй бон уый хорзӕхты уат, Анна? Райгуырдтӕн Чъребайы. Каст фӕдӕн иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъола. Скъолайы фӕстӕ бацыдтӕн ахуырмӕ, актерон дӕсныйадмӕ. Ӕмӕ куыддӕр ахуыр фӕдӕн, афтӕ бацыдтӕн кусынмӕ нӕ театрмӕ. Театрмӕ куы бацыдтӕн, сос бацыдтӕн кусынмӕ, усоз ма ахуырмӕ бацыдтӕн нӕ музыкалон училищемӕ. Уымджы фӕдӕн ӕртӕ хайады ахуыр кодтон: вокалон, хоры дирижерон ӕмӕ хореографион. Мӕ ахуыр куы фӕдӕн, уӕдӕй абонмӕ кусын нӕ театры актрисӕйӕ. Студенты бонтӕй цы цау баззад дӕ зӕрдӕ иуыл тынгдӕр? Студенты бонты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ шоутӕ вӕййын байдыл. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уый мах курсеттӕм ахӕм шоу никӕуыл ӕрцыди, мӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй разурон. Скъола куы фӕдӕн, уӕд театралон дӕсныйад бакодтой музыкалон училищейы. Мӕ бацыдыстӕм уырдӕм ахуыр кӕнынмӕ. Стӕй иу ӕрдӕг азы фӕстӕ сдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ сыхгӕдтой. Стӕй та уый фӕстӕ бакодтой театры, бакодтой студи. Стӕй та бацыдыстӕм уырдӕм, нӕхъӕн курсӕй та уырдӕм ацыдыстӕм. Уырдӕм дӕр та бацыдыстӕм ахуыр кӕнынмӕ. Стӕй та уый дӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ сыхгӕдтой. Стӕй бакодтой университеты. Ӕмӕ афтӕ рауади, цыма фыццаг курсы фӕахуыр кодтам ӕртӕ азы. Ме урӕх рымысын байдом, тынг фӕхудын байдом, сагӕй дӕр зӕрдӕйы баззадис. И фыццаг курс ахуыр кодтам ӕртӕ азы. Стӕй университет фестӕм. Мӕ хӕусы сау тынг мӕ зӕрдӕйы баззадис абоны онг дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм курсын дӕр нӕй мӕ ӕртӕ иу курсы ахуыр кӕной, мӕнӕ ма ахуыргӕнӕг куы баззон байдо фыццӕгӕм къласы баззади, баззади мӕ баззади, мах дӕр хӕдиау цы баззадыстӕм ахуыр кӕмӕ та иу сыхгӕдтой, баззадыстӕм та иу сыхгӕдтой. Стӕй фестӕм каст. Дӕ бон хорз, Альбинӕ! Мӕ ном Гӕбӕраты Милана. Абоны бон ды дӕ нӕ республикӕйы ӕнтыстджындӕр артисттӕй сӕ иу. Радзур ма нын, кӕцӕй ӕмӕ дӕм кӕд фӕзынд артист суӕвыны фӕнд? Раст зӕгъгӕйӕ, актрисӕ сын уый никуы хъуыды кодтон. Нӕ хъуыды, чи зоны, искуы уыди, фӕлӕ нӕ хъуыды кӕнын ахӕм цыдӕр. Уыдис афтӕ гыццыл уыдтӕн, уӕд дӕр ма сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ сыдтӕн, мӕ иу хӕдзармӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд-иу музыкӕты ахуыргӕнӕг нын уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕвдауӕндоны дӕр куыд вӕййы, афтӕ ӕмӕ ӕрбастӕн хӕдзармӕ исты чиныг мӕ разы-иу фӕнды чиныг дӕр куы фӕци, систон ӕй ӕмӕ трилёжыл рывӕрдтон, йӕ разы-иу бандон ӕрбадтӕн ӕмӕ-иу райдыдтон сӕгъдын. Тынг мӕ фӕндыдис ӕмӕ сагътон. Стӕй ма-иу баиу кодтон музыкӕ, ӕмӕ-иу исты систон микрофоны хуызы мӕ къухы ӕмӕ-иу райдыдтон кӕсӕн раз кафынмӕ зарын. Мӕ ма кафын дӕр тынг ссыди мӕ зӕрдӕмӕ. Фӕндыдис мӕ кафын, фӕлӕ мӕн актрисӕ суын уый куыддӕр мӕ музыкант дӕр, кафгӕ дӕр, заргӕ дӕр, фӕлӕ мӕн актрисӕ уый мӕм куыддӕр уыцы хъуыды никуы уыдис. Мӕ ахуыр куы фӕдӕн, уӕд ус бакодтой актеры дӕсныйады мӕнӕ мордӕг уӕлдӕр куыд загътон, афтӕ музыкалон училищейы мӕ мӕ мад афтӕ бафӕлвӕрдам, зӕгъгӕ, дӕхи. Мӕ мад загъта, мӕ бацыдтӕн уый тыххӕй дӕр нӕ бацыдаин. Абон дӕр театрмӕ ӕвӕццӕгӕн ницы хайад, ницы идӕм дардтаин. Фӕлӕ мӕ мад ӕххуыс уыди алцыдӕр. Стӕй ма фӕсмон кодта, фӕлӕ ма уже уым дӕн, уым баззадтӕн. Сӕни мол фӕсмон кӕсы уыдис и уыдис. Дӕ бинонтӕй ма искӕй цардвӕндаг баст у аивадимӕ? Мӕ фыд сорчрӕнбонты фӕкуыста симды кафӕгӕй, ӕвддӕс азӕй. Райдыдта симды кафын ӕмӕ симды кафджытӕ раджы байдайынц пенсийы. Ссӕдз фӕкафынц ӕмӕ сӕ стӕй ӕрвитын байдайынц пенсимӕ. Ссӕдз фӕкуыста симды, стӕй уый фӕстӕ сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ Дикойсой дӕр куыста ансамблы уыди йӕхицӕн дӕр, ам дӕр ын уыдис ансамбль. Мӕ мӕ фыды туг рахастон. Стӕй мӕ мад ӕвзонгӕй мӕ мад дӕр кафыдис. Ну, афтӕ, уый афтӕ дард нӕ мӕ фыд куыд бирӕ фӕкуыста, фӕлӕ мӕ мад дӕр ӕвзонгӕй кафыдис. Мӕ мӕ ныййарджыты туг рахастон. Ӕнцондӕр дын цы рольтӕ ӕххӕст кӕнын у ӕмӕ ма дӕ цы хъайтарты фӕлгонц фӕндид ахъазын? Нӕ зонын, мӕмӕ гӕсгӕ ӕз ӕмбарын, мӕ куыст у куыст, ирон трагеди у, комеди у, иухуызонджы хъӕуы фыдӕбон. Фӕлӕ гыццыл ӕцӕгӕн комеди зындӕр хъазӕн, уый тыххӕй ма уым хъом адӕмы фӕхудын кӕной. Гыццыл уый зындӕр уӕддӕр комеди хъазын. Мама, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнды ма мӕ сдӕр рольтӕ ахъазын, фӕлӕ сымахӕй Боройскӕй мӕ хатыр ракургӕ, кӕд гӕнӕн уӕдӕй нӕ зӕгъджынӕн. Дӕ бон хорз, мӕ ном Тедеты Виктория. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дӕм ӕрцъис сценӕмӕ хизгӕ чысыл фӕтыхсы, ӕцӕг зӕгъынц? Ӕцӕг зӕгъынц, раст у. Фӕтыхсын пайда. Чи зоны, алчи нӕй, фӕлӕ ӕнус кӕй зонын, уыдонӕн сӕ фылдӕр тыхсын байдауынц. Фӕлӕ мӕнӕ ма ӕрдӕбон куы рбастӕн аджырдтон Сабинӕйӕн, ӕз интервьюйӕ тынгдӕр тыхсын сценӕмӕ хизынӕй. Тыхсын сценӕмӕ хизынӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныхасдӕрджынӕй, фӕлӕ интервьюйӕ ӕз тынгдӕр тыхсын, мӕ тынгдӕр тӕрсын сценӕмӕ хизынӕй. Дӕ бон хорз, Альбинӕ, мӕ ном Къелеты Лана. Дӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрдтай, уыдонӕй абоны бон дӕ къухы цы бафтыд? Мӕ разы вӕрдтон ӕмӕ вӕрын ӕрмӕстдӕр иу хӕс – Ирыстонӕн лӕггад кӕнын. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый ӕрмӕст мӕ хӕс нӕу, фӕлӕ йӕхи ирон чи хоны, йӕхи ироныл чи нымайы, уый хъуамӕ Ирыстонӕн лӕггад кӕна. Дӕргӕнӕнджынӕй. Йӕ, йӕ фӕстаг улӕфты онг. Дӕ бон хорз, Альбинӕ. Мӕ ном Плиты Мария. Цы хуызӕнӕй уыныс театры сомбон? Фӕндид, цӕмӕй нӕ театрӕн уа хорз сомбон, уый тыххӕй мӕнӕн алы фадат дӕр ис, цӕмӕй нӕ театрӕн уа хорз сомбон, нӕ ирон театрӕн. Актертӕ нӕм диссаджы актертӕ ис, ис нӕм режиссертӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ театры сомбон уа хорз, тынг мӕ фӕнды. Зӕрдӕйӕ. Ирон театры, ирон театр. Ноджыдӕр ма зӕгъджынӕн ирон театр. Цӕмӕйджы нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ фӕлтӕр, нӕ фӕсивӕд хъусой ирон ӕвзаг. Тынг мӕ фӕнды уый. Мӕ ма ныфс ис, охтӕ ис. Актеры дӕсныйадӕй дарддӕр ма дӕ къухы бафтыдысты зарӕггӕнӕджы ӕмӕ хоры дирижеры дӕсныйӕдтӕ дӕр. Уыдонӕй та куыд пайда кӕныс царды? Музыкалон училищемӕ куы бостӕн ахуыр кӕнынмӕ, уӕд вокалон хайадмӕ, уӕд чысыдыстӕм хор ӕмӕ хеуӕдӕй фыццагазӕй фӕстӕмӕ уый уыдис 2000 фыццӕгӕм азы, хеуӕдӕй рымӕджы дӕн хормӕ зарын. Уойы дыууын дыууӕ азы хоры зарын музыкалон училищейы. Уым баззадтӕн, ахуырджы кодтон, зарыдыстӕм хоры, стейджы уӕдмӕ кусын дӕр райдыдтон, мӕ джин кӕнын кусгӕ. Дыууын дыууӕ азы. Фӕлӕ ма мын уый бабӕззыдис аргъуаны дӕр зарын. Ӕмӕ уым та дыууын ӕртӕ азы зарын. Ма мын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр тынг бабӕззыдис уыцы ахуыр. Бузныг. Дӕ бон хорз, Альбина. Мӕ ном у Козаты Лана. Ныры ирон ӕхсӕнады дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Ныры ирон ӕхсӕнады мӕ зӕрдӕмӕ тынг бирӕ стӕртӕ нӕ ссӕуы. Тынг бирӕ стӕртӕ. Адӕм кӕрӕдзи кӕй нал ӕмбарынц, адӕм кӕрӕдзи кӕй нал уарзынц, ӕгӕрыстӕмӕй ма се взаг дӕр нал уарзынц, се взагыл нал дзурынц. Нӕ нӕ культурӕ хъӕуы, нӕ нӕ не взаг хъӕуы, нӕ нӕ не гъдӕуттӕ хъӕуынц. Стӕрхуызон систӕм, хъыгагӕн. Хъыгагӕн. Ӕмӕ мын уый тынг зын у. Уымӕн ӕмӕ мах, ирӕттӕ, нӕхӕдӕг куыннӕ дзурӕм не взагыл, нӕхӕдӕг нӕ не гъдӕуттыл куыннӕ хӕссӕм, нӕ аивадыл, уӕд иннӕ адӕмты нӕ хъӕуынц, нӕхӕдӕг ӕмбарӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ уый тыххӕй мах хъуамӕ тох кӕнӕм уыдӕттыл. Не взагыл, нӕ не гъдау, нӕ аивадыл. Кӕрӕдзи хъуамӕ ӕмбарӕм, кӕрӕдзи хъуамӕ уарзӕм. Мӕ хъыгагӕн, стыр хъыгагӕн, нӕ йӕ зоныс, саххос у. Чын хӕстдӕр куы нӕ уыди хосджын. Сос хӕст рацыдыстӕм. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, сымах стут нӕ сомбон, сымах стут нӕ фӕлтӕр ӕмӕ сымах хъуамӕ разынат тыхджындӕр ӕмӕ фидардӕр. Сымах стут нӕ фӕсивӕд, сымах стут нӕ сомбон. Ӕмӕ сымах хъуамӕ дзурат уе взагыл, ма ӕрох кӕнат. Махӕй хъуамӕ хӕссӕм уыцы взаг. Нӕ дӕр тынг цъус стӕм, ӕмӕ йыл мах куыннӕ дзурӕм, ӕмӕ дыл ничи дзурдзӕни, уӕд фесӕфдзӕнис не взаг. Ӕмӕ нӕ мӕгуыр лӕппутӕ уый тыххӕй нӕ тох кодтой, сӕ туг уый тыххӕй нӕ ныккалдтой, цӕмӕй абон мах не взагыл ма дзурӕм. Фӕлӕ уыдон ууыл тох кодтой, уый тыххӕй радтой сӕ удтӕ ӕмӕ сӕ сӕртӕ, цӕмӕй абон мах не взагыл дзурӕм, цӕмӕй абон нӕ Ирыстоны зӕххыл сӕрӕм сабыр зӕххыл. Мӕ мӕ курӕг дӕн. Дзурут иронау. Альбинӕ, зӕгъ-ма, ӕртӕ миниуӕджы кӕцытӕн аргъ кӕнынц иууыл тынгдӕр? Иууыл фыццаг мӕн у мӕнӕн адӕймагдзинад. Кӕнӕн ис адӕймаг мӕнӕ стыр ӕнтыстытӕй нӕ сӕрды уӕлӕмӕ схиза, цыдӕр диссаджы бынаты сбада ӕмӕ мӕнӕ куыддӕр цыдӕр, фӕлӕ йӕм адӕймагдзинад ма уа. Мӕ уӕд йӕ бынат дӕр никӕй хъӕуынчмӕ уый йӕхи хъӕуынч у, мӕнӕ ӕхсотӕ стӕртӕйттӕ, фӕлӕ адӕймагдзинад мӕнмӕ гӕсгӕ иууыл фыццаг у. Хъуамӕ дӕм иууыл фыццаг уа адӕймагдзинад. Хъуамӕ уай уӕздан, ӕгъдауджын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ис ма стӕртӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ӕртӕ ус ӕртӕ. Бузныг. Дӕ бон хорз, мӕ ном у Бестауты Милена. Уӕхи мидӕг уӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Мӕн йӕ гыццыл роздӕр федтат мӕ ма загътон, ӕгӕр, ӕгӕр эмоционалон дӕн. Бирӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг ӕввахс исӕн шы нӕ хъӕуи дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕисын, стӕй мыл фӕфӕсмон кӕнын, фӕлӕ ма шы. Стӕй ӕгӕр ууӕндаг дӕн. Ӕгӕр ууӕндаг дӕн уый тыххӕй ма. Зӕгъӕм, цыдӕр хъуыддаг у, мӕ босыдтӕ содӕймаг мадӕй хъуыддаг у, мӕ дын о, загъта дын мӕнӕ, мӕнӕ, ой, ой, сараздзӕн дын алцыдӕр, уыджени хорз мӕстӕй росыдтӕ мӕ рост рӕстӕг ме нӕ сарӕзта. Ма мын стӕй фӕзурын, уымӕ дам ыл куыд баууӕндыдтӕн, ӕмӕ дам ыл сахуыр дӕ содӕймаг у. Фӕлӕ уӕддӕр куыддӕр, уӕддӕр ууӕндын байдӕун адӕймагыл. Мӕ мӕ тынг хъыгдар у сысдӕр дӕр сӕрды. Ӕмӕ ма гыццыл нисӕл дӕр схауын байдӕун. Уый дӕр мӕм тынг ӕвзӕрыди. Вспыльчивая, куыд фӕзӕгъын байдӕунчы. Ӕусы ӕртӕ иуыл тынг. Ӕрмӕджы бирӕ ис, куыннӕ ис, фӕлӕ. Олджыртӕ фаг у. Бузныг. Альбина, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕ цард фылдӕр нӕхицӕй аразгӕ у ӕви хъысмӕтӕй? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъысмӕтӕй аразгӕ дӕр куыннӕ у, уӕдӕ, уӕдӕ куыд. Фӕлӕ нӕхицӕй дӕр бирӕ аразгӕ у, бирӕ. Зӕгътӕ зӕгъджынӕн ма, ӕвӕццӕгӕн, иу 40% хъысмӕтӕй ма ӕхцай та, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн йӕхицӕй аразгӕ у. Уымӕн ӕмӕ куыд фӕзӕгъын байдон, лӕзӕгӕн ис дыууӕ фарсы, Маджы зӕгъӕм, равзӕрстай иу. Ме загътон, мӕнӕ хъысмӕт афтӕ фӕндыдис мӕ, мӕнӕ афтӕ рауадис. Фӕлӕ адӕймаг йӕхӕдӕг ӕвзӕр афтӕ нӕ Ма чи зоны, хъысмӕт дын иннӕ фарсмӕ зыдта. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, кӕд адӕймаг куы фӕрӕдийа, уӕддӕр йӕ бонмӕ фӕива. Кӕд дӕм афтӕ кӕсы, мӕ мӕнӕ фӕрӕдыдтӕн, мӕм афтӕ нӕ хъуыди бакӕнын, уӕд ӕвӕццӕгӕн дӕ бон уымӕ фӕивай. Кӕд дӕ бон уый сагӕй дӕр мӕ дӕ фӕнды, мӕн дӕр хуызӕн у, уӕд ӕй хъуамӕ фӕивай. Нӕмӕнгӕй. Ирӕн ӕз уый мӕхи эдмӕ гӕсгӕ журын, куыд ӕй зӕгъон. Мӕхи хъысмӕтмӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, ӕз иу дӕсоз мамылд ермыл сысӕумӕ мо дӕсоз раздӕр куы уаид, уӕд фӕивин мӕ сорды. Сыдӕртӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхи сӕрозгӕ уый. Ирыны зундмӕ мийӕд куыд уӕд абон ӕвӕццӕгӕн цыдӕр тофтӕ нӕ уаиккой. Ме кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймагӕн йӕхицӕй дӕр бирӕ рӕзгӕ у. Дӕ бон хорз, Альбинӕ. Мӕ ном Джиголаты Софья. Чи дӕ зоны, уыдон дӕ хонынц курдиатджын, зӕрдӕхӕлар, намысджын ӕмӕ нысанмӕздӕхт адӕймаг. Зӕгъ-ма нын, куыд ӕфты дӕ къухы ахӕм ӕнтыст? Куыд дзӕбӕх ныхӕстӕ мын фӕкодтай. Бузныг. Бузныг у сӕм адӕмӕн афтӕ ма чи хъуыды кӕны. Стыр бузныг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕхсызгон мын сты ныхӕстӕ. Мӕ къухы куыд ӕфтынч. Мӕ хау нӕ зонын. Ерӕн зӕгъӕм мӕнӕ курдиаты тыххӕй зӕгъӕм нӕ. Ин гӕнӕн ис мӕ адӕймаг уа курдиатджын, фӕлӕ кусын ма уарза. Гӕнӕн ис адӕймаг уарза кусын ӕмӕ курдиатджын ма уа. Ӕмӕ кусын чи уарзы, ӕмӕ курдиатджын чи нӕу, ӕмӕ курдиатджын чи у, кусын чи нӕ уарзы, уый кусын чи уарзы, уый рам, уый рамбулджынис курдиатджыны. Ӕвӕццӕгӕн ӕгӕр сыздыхт у мӕ ныхӕстӕ, фӕлӕ йӕ уымӕн зӕгъын, ӕмӕ адӕймаг кусын куы уарза, йӕхиуыл кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы куса, уӕд ын ӕнтыстытӕ дӕр джиндӕр кӕнӕнджынӕй. Кусын хъӕуы. Куыдфӕндыйӕ дӕр сфӕнды куысты ма кусай, уӕддӕр хъуамӕ адӕймаг куса, йӕ куысты уарза. Иугӕр чи кусыс, уӕд ӕй хъуамӕ уарзай, уӕдӕ ма кусыс. Ахӕм адӕм дӕр искӕй зӕгъын ӕй хъӕуы мызды тыххӕй кусынч, фӕлӕ ой, вӕййы сордовтӕ дӕр. Фӕлӕ дӕ професси куы уарзай, уӕд хъуамӕ кусай. Мӕнӕ мӕ хъуыддаг нӕма курдиатджын уой. Нӕ мӕ хъуыддаг у мӕ куыст уарзай, кусын уарзай. Мӕ дын бирӕ бантыстджын ис. Ирыстоны ӕмӕ дунейы зарӕггӕнджытӕй ӕмӕ артисттӕй фылдӕр чи цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Ирыстоны зарӕггӕнджытӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ Бекъойты Вано. Тынг. Уымӕн ӕмӕ у сагӕй дӕр ӕмвӕзадыл. Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд мӕнӕн, ахӕм курдиатджын дӕ, фылдӕр гуыра мӕнӕн, фылдӕр уа. Уырыссӕгтӕй сӕу мӕ зӕрдӕмӕ Тимош тынг дзӕбӕх зары, Шаман, Полина Гагарина, артисттӕй Аль Пачино, Энтони Хопкинс, Леонардо Ди Каприо. Бирӕ сты. Бирӕ сты. Альбина, дунейы традицион къӕбицты хӕринӕгтӕ иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Ӕмӕ дӕхӕдӕг цы хӕринӕгтӕ уарзыс цӕттӕ кӕнын? Зӕгъӕм, тынг уарзын плов. Фӕлӕ нӕхи къӕбицы хӕринӕгтӕй алкӕцы дӕр уарзын. Цӕттӕ кӕнын уарзын нӕ зӕгъгӕ. Зӕгъӕм, уӕлибӕхтӕ арӕх фӕкӕнын байдауын стыр бӕрӕгбӕттӕм. Зӕгъӕм, кожӕммӕ, сыппурсмӕ, ногозмӕ, ин афтӕ исты хуымӕтӕджы куы вӕййы бон, уӕд уазӕг Оскар бахастай, фӕлӕ нӕ стыр бӕрӕгбон куы исты, уӕд скӕнын алхуыддӕр мӕхӕдӕг. Дизайы хӕринӕгтӕ дӕр уарзын цӕттӕ кӕнын, салаттӕ тынг уарзын цӕттӕ кӕнын. Иумӕ хосӕй уарзын. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у амондджын адӕймаг? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бинонтӕ дзӕбӕх куы уой, нӕниз куы уой, сӕрӕгас, уымӕй хуыздӕр цы ис. Фӕлӕ ма мӕнмӕ гӕсгӕ амондджын адӕймаг ӕрмӕст буарӕй нӕниз ма уа, фӕлӕ удӕй ӕнӕниз. Цы адӕймаг у, мӕ уа уый тынг амондджын у мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ихуыд ахӕм куывд фехъуыстон. Удӕй, дам, бӕркадджын уӕм. Мӕ бӕркадджын ныхасы кӕйас хъуыды ис. Ӕрмӕст уыцы ныхас ма мын уыджы удӕй бӕркадджын. Уый уымӕл сыппӕт дӕр и. Уарзондзинадӕй райдомаджы сынӕ ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ амондджын адӕймаг у, удӕй бӕркадджын чи у ӕмӕ буарӕй ӕнӕниз. Мӕ иввахс адӕм сӕрӕгас ӕнӕниз. Уӕд уымӕй хуыздӕр сис. Альбина, чи сты дӕ уарзон ирон фыссӕг ӕмӕ поэт? Мӕ уарзондӕр фыссӕг у Гӕдиаты Секъа ӕмӕ мӕ уарзондӕр поэт та нӕхи Къоста. Ӕмӕ уын сымахӕй барайсгӕ бакӕсдзынӕн не мдзӕвгӕ Ныстуан. Ныббар мын, кӕд-иу дӕм мӕ зарӕг кӕуӕгау фӕкӕса мыййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибор рӕстӕг? Росӕгъгӕ мын сӕрибор рӕстӕг тынг цъус вӕййы, тынг цъус. Зын вӕййы дӕу сӕрибор рӕстӕг ссарын. Фӕлӕ мын куы вӕййы, уӕд кӕсын байдауын чингуытӕ, фылдӕр пьесӕтӕ. Фылдӕр ирон пьесӕтӕ. Уымӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театры тыххӕй дӕр, фӕлӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕн галуаны дӕр кусын ӕмӕ мын и драмон къорд. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн агурын байдауын исты пьесӕтӕ, ӕрмӕг цӕмӕй семӕ исты сӕвӕрон, исты бакусон. Ӕмӕ мын сӕрибар рӕстӕг куы вӕййы, фылдӕр усырдӕм аздӕхын байдауын уыцы сӕрибар рӕстӕг, цӕмӕй сывӕллӕттӕн дӕр исты равзарон, исты равдисӕм нӕхи уӕдӕ куыд. Альбинӕ, дӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ дуне цихуызӕн къума у? Мӕнӕ ма уӕлдӕр куыд загътон, афтӕ. Тӕхуды адӕм кӕрӕдзи куы уарзиккой мӕ куы ӕмбариккой, уӕд мӕнӕ ацы тӕккӕ дунейыл цытӕ цӕуы, уыдон нӕ цӕуиккой. Тӕхуды. Къостайы ныхӕстӕ кӕрӕдзи, кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ сӕрут. Тӕхуды афтӕ куы уаид. Альбинӕ, царды иуыл тынгдӕр цӕмӕн аргъ кӕныс? Ноджыдӕр ма зӕгъон, адӕймагдзинадӕн. Тынг ын аргъ кӕнын адӕймагдзинадӕн. Цы адӕймагмӕ уыцы миниуӕг вӕййы, уый, уый мӕм тынг хъӕзныг адӕймаг кӕсы, тынг. Мӕ мын уый тыххӕй у сӕйраг. Дӕ бон хорз! Мӕ ном хуыйны Левшунова София. Социалон хызӕгтӕм цы цӕстӕй кӕсыс? Нӕу мӕ адӕм сордысты мӕ куыддӕр сордысты, нӕ мӕ ӕвзӕр нӕ сордысты. Зондджындӕр уыдысты, ницы цух уыдысты, кӕрӕдзи дӕр-иу ссардтой ӕмӕ ахуыр дӕр уыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ хъуыддӕгты бабӕззы, о, басыдтӕ стӕрджы ссардтой цы дӕ хъӕуы, ӕрмӕг иу иннӕ, фӕлӕ нӕ фӕсивӕдыл куыд ӕндавы мӕ сын цы Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ фӕсивӕдӕн уый знаггад фылдӕр кӕны пайдайӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, чи зоны, рӕдийын не зонын. Уымӕн ӕмӕ джы ӕвзӕрджы фылдӕр ис хорзӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕн фӕндид, цӕмӕй райсом дӕр фесӕфа, мӕ мауал уа. Тынг мӕ фӕндид, раст зӕгъгӕ. Адӕмыл уыйас сахуыр сты мӕ хай барӕй арызт сты, сыдӕртӕм барӕм усыст, куыннӕ сӕм барӕм. Фӕсивӕдӕн сты хӕдон арызт, цӕмӕй иппӕрд кӕной фӕсивӕд, у зиан сын хӕссы, тынг сын зиан хӕссы. Ӕвзӕрӕй дарддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ у сӕ гӕнӕн ис 30%, фӕлӕ иннӕ 70% ӕвзӕр йеддӕмӕ ницы хӕссы. Сывӕллӕттӕн дӕр, мӕ стыртӕн дӕр о диссаг ма нӕ зонын, нӕ зонын. Мӕн, мӕнӕн ӕй сыгъдӕг зӕрдийӕ зӕгъын, райсом дӕр куы фесӕфит мӕ куы нал уаид, уӕд мын уаид тынг ӕхсызгон. Ницы фесӕфти ӕппындӕр дунейы, ницы. Хурсауидтӕ мӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ уӕлдӕрӕй куыд загътон, афтӕ раздӕр нӕ нын интернет уыди нӕджы, фӕлӕ уыдон кӕрӕдзи ссардтой, кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбӕрстой, кӕрӕдзи уарзтой. Ин мӕн зӕгъӕм ӕй афтӕ, мӕнӕ театр. Сисӕм ӕй нӕ. Шол мӕнӕм оши интернет нӕ уыди. Уӕдмӕ театрмӕ ахӕм сыд кодта сценӕмӕ кӕсӕг. Ахӕм сыд кодта, уыдис ахӕм рӕстӕджытӕ мӕ театры дуӕрттӕ кодтой тонгӕ, рудзгуытӕ ӕмӕ-иу бырыдысты мидӕмӕ. Уӕд ӕндӕр рӕстӕджытӕ уыди ӕмбарынӕй. Хӕсты фӕстӕ адӕм тыхст уыдысты, ӕндӕр сын ницы уыдис. Фӕлӕ ацы интернет адӕмы тынг фесӕфта. Ӕрмӕстдӕр телефонты бадынч, театрмӕ нӕ ссӕуынч, муфтӕ иннӕ рӕттӕм дӕр. Ма мах кусӕм адӕмӕн, афтӕ нӕу? Мӕнӕ адӕм куыннӕ ссӕуа, уӕд, уӕд кӕмӕн кусӕм мах? Стӕй театрӕй райсджын спектакльмӕ куы бакӕсат, чи райсджын ӕз дӕр хорзӕй фенджынӕджы ӕвзӕрмӕ бамбарджа, уый ӕвзӕр у муфтӕ нӕй гӕнӕн аразын. Мӕ мӕнӕ уый та хорз муфтӕ та ис гӕнӕн аразын. Мӕ хъӕуы театр, хъӕуы нӕ фӕсивӕды, нӕ адӕмы, нӕмӕнгӕй хъӕуы театр. Фӕлӕ нӕ сӕнч хъыгагӕн адӕм, уый тыххӕй мӕ сын телефоны бадын хуыздӕр у, ӕнцондӕр сын у. Кӕрӕдзимӕ уозӕгот дӕр нал сӕнч, раздӕр та уыдис, ӕрмӕст сыхы дӕр-иу сабатты стадӕм, уый кӕуылтыл аргъуыди, уымӕ къӕбӕр-иу искӕмӕ куыд йӕ рахастам ӕмӕ иумӕ бахордтой мӕ уӕд, уӕд адӕм хъармдӕр уыдысты. Уӕд адӕм тынгдӕр ӕмбӕрстой кӕрӕдзи. Сӕ хъыгы дӕр иумӕ уыдысты, сӕ цины дӕр иумӕ уыдысты. Херын алчидӕр йӕхицӕн сӕры никӕй, ни, цы фӕнды дӕр кӕн, мӕнӕн дзӕбӕх уӕд мӕ ды куыд фӕнды дӕр кӕн. Хъыгагӕн ын ахӕм сырд у. Мӕхи тыххӕй йӕм тынг ӕвзӕр цӕстӕй кӕсын. Альбина, дӕ уарзондӕр телеканал ӕмӕ алӕвӕрд. Нӕ зонын, ӕвзӕр у ӕви хорз у, фӕлӕ чи зоны, уӕ ма дӕр бауырна, ӕз нӕ кӕсын телевизормӕ. Нӕ йӕм кӕсын. Уымӕн ӕмӕ уым дӕр хорзӕй цъус фенджынӕ. Альбина, чиныг ныффыссыны фадат дын куы уайд, уӕд ӕй кӕуыл кӕнӕ цӕуыл ныффыссис? Чиныг ныффыссынӕн уӕд хъуамӕ ахӕм курдиатджын уай, цӕмӕй фыссӕг уай. Фӕлӕ мын куы уаид ахӕм курдиат, уӕд ӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныффыссин мӕ уарзон Ирыстон ӕмӕ мӕ уарзон адӕмыл. Альбинӕ, чысылӕй дын дӕ ныййарджытӕй иуыл тынгдӕр цы фӕдзӕхстой ӕмӕ дзы абоны онг дӕ зӕрдыл цы дарыс? Мӕ мад мын зӕрдта барон, дам, у, ома бар ӕмӕ хистӕрмӕ кӕстӕр зон. Цӕмӕй цӕххӕст кӕну, фӕлӕ алыхатт нӕ рауайы, хъыгагӕн. Алыхатт нӕ рауайы. Ууыл кусын хъӕуы, цӕмӕй барай. Уый тыххӕй ма ахӕм дуг у ныр ӕмӕ зын у барын. Уӕлдайдӕр ахӕм хабар вӕййын байдайы, ахӕм хъуыддаг мӕ куы уынай мӕ мӕнӕ раст нӕ у, уӕд мӕ бон нӕ ма зӕгъон. Ме куы ныппарон, уӕд та мафтӕ нӕ зӕгъын, мӕ золхатт дӕр раст вӕййы. Нӕ, адӕймаг афтӕ у, не сфӕлдыст, афтӕ у мӕ не сфӕлдыстад, мӕ не сфӕлдыст ӕмӕ рӕдийын зоны адӕймаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныхасдӕрджынӕй. Афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ золхатт дӕр раст вӕййын, фӕлӕ йӕ куы уынон, мӕн адӕймаг рӕдийы, мӕ дын ноджы стыр зӕнджы ныхӕстӕ кӕны, уӕд ын ӕй куыд хъуамӕ ныппарон, уӕд ын ӕй куыд нӕ хъуамӕ зӕгъон, мӕ бон нӕ мӕнӕй ма зӕгъон. Мӕ вӕййы ахӕм афтӕмӕй нӕ нӕ ныппарын кӕмӕндӕрты стӕртӕ ныхасӕй. Уый тыххӕй мӕм раст нӕ фӕкӕсын байдӕу, мӕ мӕ хъуыды зӕгъын байдӕу ӕргомӕй. Чи зоны, ӕвзӕр у, не зонын, фӕлӕ ахӕм дӕн. Альбина, фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ. Мӕнӕ ирын ӕви мӕ бадын, ӕмӕ мын ахӕм ӕхсызгон у, ахӕм дзӕбӕх фӕлтӕр нӕм кӕй, ахӕм рӕсугъд фӕлтӕр, тынг рӕсугъд. Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, Ирыстон зӕххыл, сабыр зӕххыл сӕрнӕй сбафсӕдат, ӕнӕниз суат, кӕрӕдзи сӕмбарат, кӕрӕдзи суарзат ӕмӕ уӕ ирон ӕвзагыл сжурат. Ӕмӕ нын уӕд тыхгӕнӕг тых нӕ ракӕнджин, бауырнӕд уӕ, уӕлахиз мӕн уд. Мӕ рӕсугъд фӕсивӕд. Зӕгъ-ма мын дӕ хъуыды фембӕлды тыххӕй. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Альбинӕ кӕй федтон, мӕ йын фарстытӕ кӕй радтон. Альбинӕ уын цы бауынаффӕтӕ кодта, уыдонӕй иуыл ӕввахсдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕдон райстай? Ирон ӕвзагыл кусын кӕй хъӕуы, уый. Мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыд, Альбинӕ ирон ӕвзагыл куыд кусы, ирон адӕмы гъдауыл, ирон ӕвзаг цӕмӕй уарзой, мӕ дарддӕр. Альбина, радзур-ма мын, дӕ хорзӕхӕй, фарастӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ дӕ фембӕлд куыд ацыдис? Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз ацыдис нӕ фембӕлд. Тынг хъарм, тынг дзӕбӕх фӕлтӕр нӕм ис, тынг рӕсугъд. Рӕсугъд чызджытӕ, тынг уӕздан сывӕллӕттӕ. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ абон сӕвзӕрдтам уыдонӕй. Сӕ зӕрдӕ истой ис, ныфс ма ис. Ӕмӕ сын цыдӕр сӕрды феххуыс уыдзӕнис, афтӕ зӕгъӕм. Стыр бузныг, Альбина, рӕстӕг кӕй ссардтай мӕнӕн кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Стыр бузныг уын. Мӕ зӕрдӕм зӕгъы стыр ӕнтыстытӕ уӕ программӕйӕн. Розмӕ сӕут, розмӕ сӕут ӕмӕ мын дзӕбӕх нӕниз ут. Стыр бузныг. Дӕ бон хорз, Альбина. Мӕ ном Беценте Лейла. Студенты бонтӕй цы цау баз... Тыхсгӕ ма кӕн. Мӕ ном Гӕбӕраты Милана. Альбина. Ма тыхс. Дӕ ном хорз ой. Уӕдӕ. Уымӕ федтай. Альбина, куыд нын загътай,